Lähme järgmise päevakorrapunkti juurde, milleks on maamaksu määra kehtestamine ja maatüki maksustamise hinna arvutamine Elva linnas. Ettekandeks palun Kalev Kepp. Lugupeetud volikogu, pealkiri on pidulik, aga tegelikult sisu on ju igavastane ja sisuliselt see tähendab, et on ettepanek, et ka see maksumäär täpselt samaks praegu aastal. Paluks siis vastuvõtta. Kas on küsimusi? Ma veel selgitan nii palju, et kui varemad volikogu otsuses või eelnõud oli kirjas järgmiseks aastaks, siis me praegu kinnitame ja tulevikus enam ei pea seda protsessi, kui me ei muuda, siis ei pea seda mäletama. On sügis vaesel. Ja maailma meilis lubab, kui tuli see asi meelde, mis käis ühe eelmiste punktide kohta, aga ma loodan, et see kellegi otsustamist nii kui muuda, et see käis selle eelarve, kaasava eelarve menetlemise korra juurde. Et need paverid, mis olid saadetud volikogule välja, seal tegelikult oli üks tehniline muudatus. Kui seal oli korras öeldud, et see, kes saab hääletada, peab olema selle väljakuulutamise päeval, ühesõnaga selle hääletuse väljakuulutamise päeval Elvalinna kodanik, siis kuna tehniliselt see programm ei võimalda seda väga lihtsalt niiviisi fikseerida, siis nüüd on seal eelnõus sees, et sellel hääletamise hetkel peab olema ta Elvalinna kodanik. Et see muudatus lihtsalt. Et see programm kontrollib nii kui reaalajas seda, et kui ta tuleb hääletama, siis ta kontrollib reaalajas, kas ta on Elvalinna kodanik, siis see programm ei ütle, kuna ta sai Elvalinna kodanik. Mõisti, kas valikogu soovib jääda päevakorra punkti uuesti arutamist? Ei soovib. Okei. Lähme uuesti maamaksu määra juurde tagasi. Kas on Kalev Kepile küsimusi? Küsimus ei ole. Paneme seega nimetatud eelnõu hääletusele, kes on maamaksu määra kehtestamise ja maatüki maksustamise hinna arvutamise linnas. Kes on nimetatud eelnõu pool? Palun anda käega märku. Seitsedest poolt tähed, nimetatud eelnõu vastu võetud.